Homenatge a Pablo Neruda. Presentació de la Lliga dels Drets dels Pobles a la plaça de Toros Les Arenes. Barcelona, 13 de maig de 1977. Parla Rafael Alberti. Catalanes y españoles de otros pueblos de la península, que os encontráis aquí esta noche en Les Arenes de Barcelona, en este acto de homenaje a Pablo Neruda, el inmenso poeta chileno del canto general y de España en el corazón. Me siento conmovido de encontrarme aquí, orgulloso, amigos catalanes, de haber escogido mi voz para ser escuchada en esta fecha y en esta ciudad en la que conocí a vuestro nobilísimo presidente Lluís Companys, acabado, muerto tan heroicamente como el presidente de Chile, Salvador Allende, el gran amigo y hermano de Neruda, el gran honor de los pueblos de América. Sea mi primer saludo para él con la estrofa que le escribí al día siguiente de su feroz y cobarde asesinato. No los creáis, cubría su rostro la misma máscara, la lealtad en la boca, pero en la mano una bala. Al fin, los mismos en Chile que en España. Todo acabó. Todo acabó, mas la muerte no acaba nada. Mirad, han matado a un hombre, ciega la mano que mata. Cayó ayer, pero su sangre hoy ya mismo se levanta. Pablo Neruda, ya muy enfermo en una clínica de Santiago, conocía la terrible muerte de su amigo y, no pudiendo soportarla, sucumbió como fusilado por la angustia, ultimado por una gran tristeza. Yo quiero aquí se escuche mi condena al traidor Pinochet, el autorretrato del funeral verdugo de aquel dulce, valiente, maravilloso pueblo. Autorretrato. Soy Pinochet, el funeral verdugo, el gran funeralísimo chileno. Tengo por alma un batallón de cieno y por cabeza un general tarugo. Cuando mato me arrugo y desarrugo como culebra de mortal veneno. Chupo la sangre y todo lo gangreno con mis flechas gamadas bajo el yugo. El más odiado y escupido soy de la fétida rastra de fecales, ratas que vomitó Letrina Oscura. Soy Pinochet, es esto lo que doy, la libertad para los criminales y para el pueblo ni la sepultura. Actum, de Chile al fin escalé el trono, yo Pinochet el funeral comprado, sobre un gran presidente asesinado, con cuya viva sangre me corono. Yo soy el que encarcelo y encañono a un valeroso pueblo desgarrado, el mirarlo a mis pies exterminado es la gloria más alta que ambiciono. Actum, actum, la historia de mañana ya me nombra en la era hitleriana, vil asteroide yanqui aborrecido,
aunque entre tanto para el mundo entero soy Pinochet, tapón de estercolero y el gran funeralísimo vendido. Gran presidente, mírame mordiendo tu poderosa sangre acribillada. Soy Pinochet, el de la mano armada, el asesino de la mano ardiendo. Heme aquí babeando y escupiendo sobre tu viva imagen destrozada, ciego vampiro urgido de la nada para absorber la luz que ibas abriendo. Gran presidente, soy lombriz, gorgojo, hijo espúreo de escoba y estropajo, pulga servil pagada por la gente que aplasta al hombre como aplasta un piojo, el más mínimo y triste renacuajo, difunto ya a tus pies, gran presidente. Noche esta de gloria y de cánticos para Pablo, para el pueblo chileno que él universalizó aún más en sus estrofas, hoy repetidas y cantadas por toda la América Latina, y ahora aquí en esta plaza, por la agrupación musical chilena Aparcoa, que dará a conocer por vez primera la obra poético-musical nerudiana El Canto General, versión que refleja y denuncia las circunstancias dolorosas porque atraviesa temporalmente el pueblo chileno, señalando también su fe, su esperanza en el día de la victoria. Si al norte de la inmensa América se ilumina la antorcha de la libertad con los acentos bíblicos y poderosos de un Walt Whitman, al mar, desde el Golfo de México hasta los canales fueguinos, es la voz de Pablo Neruda la que luce, creando con su canto general el primer canto épico, heroico de nuestro tiempo. Pablo, que tanto aprendió de la Guerra Civil Española, que tanto de nosotros, de esta tierra se llevó dentro de su corazón, se hubiera estremecido y llorado en esta noche de musicales voces catalanas, de pintores de las brigadas Pablo Neruda, en esta noche de hermandad de Cataluña y los pueblos de América Latina que quieren hermanar ambas resistencias, ambas luchas por la libertad, por un porvenir pacífico seguro. Los Intilimani, intérpretes también de la música folclórica de todo el continente latinoamericano, tocando los más diversos instrumentos propios de las culturas indias, acompañarán en esta extraordinaria noche mediterránea de homenaje con las canciones más conocidas de la resistencia chilena, entre las que figuran aquellas de aquel valiente y martirizado cantor Víctor Jara. Cuando Pablo Neruda cerró los ojos, decidió su compañera Matilde fuese transportado para darle vela a su casa destruida de Santiago, inundada, sin libros, rotas algunas de sus mejores colecciones, sin nada. De ella salió para ser llevado al cementerio, acompañado por una multitud acongojada que entonaba la Internacional y que gritaba «Pablo Neruda», respondiéndose «Presente, Pablo Neruda». Presente. Ya pueden no dormir tranquilos aquellos que lo asesinaron con su pueblo, aquellos mismos que condenamos aquí en esta noche de agermanament de Cataluña y América Latina, que mientras ensalzamos con Chile en el corazón al gran poeta, al más gran poeta contemporáneo de la lengua castellana. No dormiréis, malvados de la espada, cuervos nocturnos de sangrientas uñas, tristes cobardes de las sombras tristes, violadores de muertos. No dormiréis. Su noble canto, su pasión abierta, su estatura más alta que las cumbres,
con el cántico libre de su pueblo, os ahogarán un día, no dormiréis. Venid a ver su casa asesinada, la miseria fecal de vuestro odio, su inmenso corazón pisoteado, su pura mano herida, no dormiréis. No dormiréis porque ninguno duerme, no dormiréis porque su luz os ciega, no dormiréis porque la muerte es solo vuestra victoria, no dormiréis jamás porque estáis ya muertos. Neruda. Pablo Neruda, Isla Negra, 1970. Estos aparcoa le sacan sonido al aire, al humo, a la nieve, a la lluvia, a cuanto existe, y al corazón del pueblo. Son así, andan por los caminos, recogen los instrumentos verdaderos, meten los ojos, la nariz, la boca, los oídos, en la fragancia natural de Chile, en sus rápidas alegrías, en sus constantes dolores. Y salen cantando con flautas y tambores, con el aire y el agua, con la tierra y el pueblo. Tienen razón, solo cantando podemos vivir. Honor a estos intransigentes muchachos que van y vienen con su música a otra parte, porque en todas partes les estamos esperando. Solidarios hermanos del pueblo catalán, nos sentimos orgullosos y una inmensa felicidad nos atraviesa la garganta. Y sabremos que también en nuestra patria un día celebraremos con todo el pueblo unido y con el recuerdo inmenso de la solidaridad de todos los pueblos y del pueblo catalán, nuestra victoria, la victoria del pueblo chileno. Cuando en Santiago de Chile presentamos esta obra que montáramos conjuntamente con nuestro gran camarada Pablo Neruda, fue montada como un homenaje al triunfo de la Unidad Popular y del compañero Salvador Allende. Y hoy día queremos entregarla a ustedes, también como un homenaje, pero también como un tributo a la lucha antifascista de todos los pueblos latinoamericanos. Y hemos querido comenzar con la voz del compañero Neruda, esta obra, esta noche. Tierra fue, vasija, párpado del barro trémulo, forma de la arcilla, fue cántaro caribe, piedra chipcha, copa imperial o sílice araucana. Tierno y sangriento fue, pero en la empuñadura de su arma de cristal humedecido, las iniciales de la tierra estaban escritas. Nadie pudo recordarlas después. El viento las olvidó, el idioma del agua fue enterrado. Las claves se perdieron o se inundaron de silencio o sangre. No se perdió la vida, hermanos pastorales.
pero como una rosa salvaje cayó una gota roja en la espesura y se apagó una lámpara de tierra. Muchedumbres de pueblos tejían la fibra, guardaban el porvenir de las cosechas, trenzaban el fulgor de la pluma y convencían a la turquesa, y en enredaderas textiles expresaban la luz del mundo. Era el sur un asombro dorado, las altas soledades de Machu Picchu en la puerta del cielo estaban llenas de aceites y cantos. El hombre había roto las moradas de grandes aves en la altura, y en el nuevo dominio entre las cumbres el labrador tocaba las semillas con sus dedos heridos por la nieve. Germinaba en las terrazas el maíz de las altas tierras, y en los volcánicos senderos iban los vasos y los dioses. La agricultura perfumaba el reino de las cocinas y extendía sobre los techos un manto de sol desgranado. En el fondo de América sin nombre estaba Arauco entre las aguas vertiginosas, apartado por todo el frío del planeta. Todo es silencio de agua y viento, pero en las hojas mira el guerrero. Entre los alerces un grito, unos ojos de tigre en medio de las alturas de la nieve. Mira las lanzas descansando. Escucha el susurro del aire atravesado por las flechas. Mira el vacío de los guerreros. No hay nadie. Crina la diuca como el agua en la noche pura. Cruza el cóndor su vuelo negro. No hay nadie. ¿Escuchas? Es el paso del puma en el aire y las hojas. No hay nadie. Escucha. Escucha el árbol. Escucha el árbol araucano. No hay nadie. Mira las piedras. Mira las piedras de Arauco. No hay nadie. Solo son los árboles. Solo son las piedras. Arauco. Unos años a por fin. Corazón mío, mira las naves, ya llegan las naves.
comprendas, río. Cierra tus márgenes devoradoras. Sumérgelos en tu latido. Arrebátales la codicia. Échales tu trompa de fuego. Tus vertebrados sanguinarios. Tus anguilas comedoras de ojos. Atraviesa el caimán espeso con sus dientes color de légamo y su primordial armadura. Extiéndelo como un puente sobre tus aguas arenosas. Dispara el fuego del jaguar sobre tus árboles nacidos de tus semillas. Río madre, ciégalos con estiércol negro. Húndelos en tu hemisferio. En la floresta. Las barcas van apretadas de barbas rojas de Castilla, hijos del desamparo castellano, conocedores del hambre en el invierno, la innumerable y castigada familia de los pobres del mundo. Ellos ven verdes tierras, libertades, cadenas rotas, una vida, otra vida. Luego fue la sangre y la ceniza. Primero llegó Almagro, antiguo y tuerto, Pizarro, el mayoral porcino, y el fraile Luque, canónigo entendido en tinieblas. El oro del lejano imperio los atraía como la luna a las piedras malditas. Ya roban, ya muerden, ya matan. Los carniceros desolaron las islas. En Cholula los jóvenes visten su mejor tela, oro y plumajes, calzados para el festival. Interrogan al invasor. La muerte les ha respondido. Los hijos de la arcilla vieron rota su sonrisa, golpeada su frágil estatura de venados, y aún en la muerte no entendían. El joven Atahualpa, estambre azul, árbol insigne, escuchó al viento traer rumor de acero. Era un confuso brillo y temblor desde la costa, un galope increíble, piafar y poderío, de hierro y hierro entre la hierba. Entraron matando a caballo. Cortaron la mano que daba el homenaje de oro y flores. Arañaron la tierra, descolgaron alhajas hechas con amor y espuma. Arrancaron la jorca de la novia, desampararon a sus dioses. El labrador entregó su medalla, el pescador su gota de oro. Rodó la rueda de oro noche y noche, la rueda del martirio día y noche. 10,000 peruanos caen bajo cruces y espadas. La sangre moja las vestiduras de Atahualpa. Pizarro, el cerdo cruel de Extremadura, hace amarrar los delicados brazos del Inca. La noche ha descendido sobre el Perú como una brasa negra.
chileno azotaba marcando estrellas, derribando codicias y caballerías. Creció como una fortaleza, nació de la sangre agredida, amontonó su cabellera como un pequeño puma rojo. Arauco amontonaba su defensa, eran ojos y lanzas, multitudes espesas de silencio y amenaza, cinturas imborrables, altaneras manos oscuras, puños congregados. En las entrañas de mi tierra entraba la punta asesina hiriendo las tierras sagradas. La sangre quemante caía de silencio en silencio abajo, hacia donde está la semilla esperando la primavera. Más hondo caía esta sangre, hacia las raíces caía, inteligencia con un hilo helado fue detrás de la sangre hilando el día. El papel repartió la miel desnuda guardada en las tinieblas. Un vuelo de palomar salió de la pintura con arrebol y azul ultramarino, y las lenguas del hombre se juntaron en la primera ira antes del canto. Así, con el sangriento titán de piedra, halcón encarnizado, no solo llegó sangre, sino trigo. La luz vino a pesar de los puñales. Thank you.
cuando ya todo fue paz y concordia, hospital y virrey, cuando Arellano, Rojas, Tapia, Castillo, Núñez, Pérez, Rosales, López, Jorquera, Bermúdez, los últimos soldados de Castilla, envejecieron detrás de la audiencia, cayeron muertos bajo el mamotreto, se fueron con sus piojos a la tumba, donde hilaron el sueño de las bodegas imperiales. Cuando era la rata el único peligro de las tierras encarnizadas, se asomó el vizcaíno con un saco, el Urrázuriz con sus alpargatas, el Fernández Lechuguín a vender velas, el Ratunate de la Valleta, el Chapaguirre, rey del calcetín. Entraron todos como pueblo hambriento, huyendo de los golpes del gendarme. Pronto, de camiseta en camiseta, expulsaron al conquistador y establecieron la conquista del almacén de ultramarinos. Entonces, adquirieron orgullo comprado en el mercado negro. Se adjudicaron haciendas, látigos, esclavos, catecismos, comisarías, cepos, conventillos, burdeles. Y a todo esto denominaron Santa Cultura Occidental. Ellos se declararon patriotas, se sintieron tranquilos y seguros. El pueblo fue por calles y campiñas a vivir hacinado, sin ventanas, sin suelo, sin camisa, sin escuela, sin pan. Así fue devorada, negada, sometida, arañada, robada, joven América, tu vida. Cuando sonó la trompeta, estuvo todo preparado en la tierra, y Jehová repartió el mundo. A Coca-Cola Inn, Anaconda, Ford Motors y otras entidades. Compran países, pueblos, mares, policías, diputaciones, lejanas comarcas en donde los pobres guardan su maíz como los avaros el oro. Los parlamentos se llenaron de pompa y corrió cada uno a llenarse los bolsillos en su negocio. Uno acaparando la leche, otro estafando en el alambre, otro robando en el azúcar, y todos llamándose a voces patriotas, con el monopolio del patriotismo. Gota a gota una leche de turquesa, una aurora de piedra fue construida por el hombre. Paso a paso, entonces la sombra me llevó de la mano hacia el sindicato. Junto a mis pasos iban otros pasos y pies. El rojo, gota a gota, iba naciendo. Una huelga más, los salarios no alcanzan. Las mujeres lloran en las cocinas, los mineros juntan una a una sus manos y sus dolores, y me mostraron sus raciones de miserables alimentos, su piso de piedra en las casas, el sol, el polvo, las vinchucas y la soledad inmensa. El rojo, gota a gota, iba naciendo.
y el esclavo sin voz ni boca. El extendido sufrimiento se hizo nombre, se llamó pueblo, proletariado, sindicato, tuvo persona y apostura. El rojo, gota a gota, iba naciendo. Este habitante transformado que se construyó en el combate, este organismo valeroso, esta implacable tentativa, este metal inalterable, esta unidad de los dolores, esta fortaleza del hombre, este camino hacia mañana, esta cordillera infinita, esta germinal primavera, este armamento de los pobres, salió de aquellos sufrimientos, de lo más hondo de la patria, de lo más duro y golpeado, de lo más hondo y más eterno, y se llamó partido. El rojo, gota a gota, iba naciendo. Paseaba el pueblo sus banderas rojas, y entre ellos en la tierra que tocaron. Estuve en la jornada fragorosa y en las altas canciones de la lucha vi cómo paso a paso conquistaban solo su resistencia era camino. Juntos en la unidad hecha en silencio eran el fuego, el canto indestructible, el lento paso del hombre en la tierra, hecho profundidades y batallas, eran la dignidad que combatía. Juntos en la unidad hecha en silencio, eran el fuego, el canto indestructible, el lento paso del hombre en la tierra, hecho profundidades y batallas, eran la dignidad que combatía. Ellos aquí trajeron los fusiles repletos de pólvora. Ellos mandaron el acervo exterminio. Ellos encontraron aquí un pueblo que cantaba, un pueblo por deber y por amor reunido. Y la delgada niña cayó con su bandera, y el joven sonriente rodó a su lado herido. Y el estupor del pueblo vio caer a sus muertos con furia y con dolor. Entonces, en el sitio donde cayeron los asesinados, bajaron las banderas a empaparse de sangre para alzarse de nuevo frente a los asesinos. Por estos muertos, nuestros muertos, pido castigo. Para los que de sangre salpicaron la patria, pido castigo. Para el verdugo que mandó esta muerte, pido castigo. Para el traidor que ascendió sobre el crimen, pido castigo. Para el que dio la orden de agonía, pido castigo. Para los que defendieron este crimen, pido castigo. No quiero que me den la mano empapada con nuestra sangre, pido castigo. No los quiero de embajadores, tampoco en sus casas tranquilos. Los quiero ver aquí juzgados, en esta plaza, en este sitio. Thank you.
que los vasos toquen mil años este sitio, no borrarán la sangre de los que aquí cayeron. Y no se extinguirá la hora en que caísteis, aunque miles de voces crucen este silencio. La lluvia empapará las piedras de la plaza, pero no apagará vuestros nombres de fuego. Mil noches caerán con sus alas oscuras, sin destruir el día que esperan estos muertos. El día que esperamos a lo largo del mundo, tantos hombres, el día final del sufrimiento. Un día de justicia conquistada en la lucha. Y vosotros, hermanos, caídos en el silencio, estaréis con nosotros en ese vasto día de la lucha final, en ese día inmenso. Queridos amigos de Cataluña, queridos compañeros, reciban ustedes el más caluroso saludo, lleno de fe, lleno de esperanza, llena de fuerza por la victoria de nuestro pueblo chileno. Queremos entregarles a través de nuestras canciones, las canciones que hablan desde lo más simple y hasta lo más profundo de las luchas de nuestros pueblos, un agradecimiento por la solidaridad que entregan ustedes por la lucha del pueblo de Chile, de Argentina, de Uruguay, de todos los pueblos que en América Latina luchan por su libertad. Queremos, queridos compañeros, que este sea también un mensaje de solidaridad de nuestros pueblos hacia la lucha de ustedes. Thank you.
El viento peina tu pelo de cristal, tu pecho de tierra oscura mineral, modula en el canto de oro del trigal. América, novia mía, este cantar, despierta el canto del pueblo en voz de mar. La libertad ha salido a navegar, es hora de combatir y caminar. América, novia mía, tómame entre tus brazos mulato, ciñeme en la boca, tus dulzores viérteme, y el pecho de resplandores lléname. Piedra del mal salto a tu corazón, la sangre cubrió de flores el cañón, la selva vuelve a latir en la canción. América, con afán, tus hijos vino de caña te darán, amargo pero nuestro ya verás, tan nuestro que será dulce sentirás. Morena América mía, no hay dolor al cual el hombre no aplace triunfador. Es duro el camino del libertador, es largo el regreso del conquistador. América, novia mía, tómame entre tus brazos mulato, ciñeme en la boca, tus dulzores viérteme, y el pecho de resplandores lléname. Camina la unidad de los unidos ya, por la miseria los que la represión golpea por igual, unieron la unidad, la resistencia, las horas del dolor no son eternas. Escucha, ya se oye, ya vienen, ya cantan, obreros son miles, mujeres son miles, resisten, avanzan, por Chile, por Chile. Chile, nos liberaremos. Vamos a triunfar, lucha junto a mí, patria de unidad. Vamos a forjar día tras día, venceremos. Nos liberaremos. Al fascismo cruel vamos a aplastar, forjaremos patria de unidad. No solo a resistir, ahora hay que avanzar con paso rápido. La vida cambia, a derrotarlos ya con fuerza y decisión, por la pendiente van. Es el ocaso, las horas del dolor están contadas. Escucha, ya se oye, ya vienen, ya cantan, obreros son miles, mujeres son miles, resisten.
avanza por Chile, por Chile, Chile, Chile. Nos liberaremos, vamos a triunfar, lucha junto a mí, patria de unidad, vamos a forjar día tras día, venceremos, nos liberaremos, al fascismo cruel vamos a aplastar, forjaremos patria de unidad. Desde el hondo crisol de la patria se levanta el clamor popular, ya se anuncia la nueva alborada, todo Chile comienza a cantar, recordando a Salvador Allende, cuyo ejemplo lo hiciera inmortal. Enfrentemos primero a la muerte, a la patria jamás. Venceremos, venceremos, mil cadenas habrá que romper. Venceremos, venceremos, al fascismo sabremos vencer. Venceremos, venceremos, mil cadenas habrá que romper. Socialista será el porvenir.